Tervitus, olen Kaido Kuus ja selles videos me vaatame lähemalt, kuidas üldistele AutoCADis olevatele komponentidele, kui need eksportida IFC formaati, oleks võimalik lisatunnuseid, omadusi, kirjaid, parameetreid juurde panna, et see informatiivne väärtus oleks lihtsalt suurem. Veelkord üldjuhul me silda kui sellist ei modelleeri AutoCADi põhistes tarkvarades, enne kõike siis üldiste AutoCADi töövahenditega, kuid näiteks olukorras, kus me soovime kirjeldada olemasolevat olukorda, olemasolevaid konstruktsioone, siis nendel puhkudel võib see info olla täiesti vabalt üldisemal kujul, mis tähendab, et visuaali mõttes on ta korrektne, modelleeritud välja tavaliste 3D töövahenditega ning lisaks on selle külge pantud ka mingi lisainformatsioon, mis on sel hetkel oluline. Aga samas ei ole olnud mõtet hakata seda modelleerima näiteks konstruktsiooni modelleerimise tarkvaradega, kuna see ei ole nii-öelda disainitav komponent või objekt ja võib-olla läheb üldse maha lammutamisele. Aga koordineerimise juures on oluline, et see 3D info on olemas. Siin Autodesk Civil 3D tarkvaras saan ma komponendile juurde anda lisaparameetreid läbi Property Sets funksionaalsuse. Kui ma klikin mõnel komponendil, siis ma näen väga üldiseid omadusi AutoCADi propertise paletil, mis ei ütle tegelikult mitte kui midagi selle komponendi enda kohta, milleks võib olla näiteks materjal või materjali tugevusklass, mingid paksused, mõõdud, et see info siin täiesti puudub. Seega võib olla oluline mingit seda laadi infot lisada, juurde panna. Selleks liigun ma Civil 3D tarkvaras Manage paanile, võtan Define Property Sets vasakus sektsioonis, Property Set Definitions, teen parema klõpsu ja ütlen New ja annan võib-olla nimetuse IFC, ehk siis kavatsen seda parameetrite gruppi kaasata enne kõike olukorras, kus infot eksporditakse välja IFC-na. See nimetuse valik on vaba, aga ta võiks olla informatiivne. Nüüd siin paremal pool, General paanil, saan anda kirjelduse, seda ma hetkel ei tee, aga oluline on liikuda nüüd Applies to peale ja siin ma näen nüüd kõik võimalike Autodesk Civil 3D tarkvaras olevaid objektide klasse. Kuna ma varasemalt näitasin, et silla juures on meil kasutusel vaid solid 3D komponendid, siis mul piisab, kui ma hetkel valin ainult selle. Kui mul aga siin tseenis on ka teisi komponente ja soovin samamoodi enne IFC-s eksportimisel mingit lisainfot ka nende külge panna ja need kuuluvad teise klassi alla, siis tuleks vastav linnukene ka seal sisse lülitada. Mitte kõik komponendid või nende klassi tüübid ei ole toetatud IFC eksportimisel, sest siin Civil 3D tarkvaras on see väga üldisel kujul. Kui Solid 3D on valitud, siis ma lähen Definition paanile ja siin ma saan hakata nüüd lisama parameetreid, andes nendele nimetuse, mida kasutaja saab hiljem läbi propertise paletti täita. Osad andmed võivad olla automaatselt genereeritud, näiteks 3D mahud või siis ka mõned pindala väärtused. Kui mina hetkel jään siin käsitsi sisestatavatele väärtuste juurde, Add Manual Property Definition, klikin selle nupul ja annan võib-olla siin näites nimetuse materjal. Seejärel OK. Ma näen, et siin on materjal, ta tüüp on tekst. Saaksin seda tüüpi siit ka veel muuta, kas on arvväärtus või tekst. Hetkel jään siis teksti juurde. Võib-olla lisan ühe parameetri veel, klikin Add Manual ja panen näiteks klassifikaator. Seejärel OK. See võimaldab mul sisestada näiteks mingitele komponentidele unikaalne ID lähtuvalt selle tüübist ja see võimaldab näiteks kas või eelarvestamise juures filtreerida selle tüübi või tunnuse järgi ja lihtsamini teostada eelarvet. Panen Apply, seejärel OK ja hetkel minu komponendid veel ei tea, et selliseid parameetreid peaks saama nüüd lisada. See propertise palett on jagatud erinevateks paanideks ja nüüd Property Sets all tehtud parameetreid saame kaasata Extended Data paanil. Olles klikkinud komponendil ja liikudes Extended Data peale, klikin ma siin väiksel nupul Add Property Sets. Nüüd saadakse aru, et tegemist on 3D solid komponendiga ja sellega on seotud mul üks parameetrite grupp, nimetusega IFC. Klikin OK. Näen, et nüüd tuleb kaks rida, klassifikaator ja materjal. Klassifikaatorina kasutan hetkel lihtsalt kirjat. Oletame, et see on toend. Ja materjalina võib-olla panen näitena
C25. Seejärel klikin ka teisel toendil ja saan seda sama teha siin. IFC, OK, klassifikaator, on toend ja materjal C25. Selliselt ma võiksin jätkata parameetrite lisamist ja kui olen sellega lõpule jõudnud, loon jällegi IFC faili. Export, IFC, klikin Browse, kuhu soovin selle eksportida. Olen ka eristuva nimetuse, näiteks Property Sets, klikin nupul Save, seejärel Export ja liigun taas mõnda IFC vaaturprogrammi. Näiteks Trimble Connect, klikin nupul, mis võimaldab mul IFC importida. Valin viimati eksporditud faili, Open ja klikin nupul View. Kui ma nüüd klikin vastaval komponendil, millele lisaparameetreid omadusi lisati, siis näen ka seda siin IFC vaaturtarkvaras materjal ja klassifikaator. Täpselt samamoodi ka teisel komponendil. Ja need hõlbustavad mul teostada kindla tunnuse järgi väljavõtteid, kuid selle jaoks siis juba jällegi on teised tarkvarad vajalikud. Seega selles videos vaatasime lähemalt, kuidas laiendada parameetrite ringi olemasolevas lihtsamas CAD mudelis, selleks et IFC failil oleks mõnevõrra suurem väärtus, just attribute info tähenduses.